Hicieron un buen trabajo hoy, Dino Ranchers. ¿Listos para oír mis historias espeluznantes de campamento? ¿Listos, pa? Estoy lista. Sí, claro. ¿Han oído del asustasaurio? No. ¿Asustasaurio? Miguel, ¿me das uno de los frascos de luz que inventaste? Cuenta la leyenda sobre un dinosaurio que vaga por aquí de noche. Hace sonidos espeluznantes en su cueva sin dormir. Deambula por los ríos con un verde resplandor y en el bosque encendido entre llamas su hogar creó. En la noche oscura de su refugio surgirá y tendrás que ser valiente. Sin duda lo necesitarás. ¡Au! ¡Au! La noche oscura es su escenario. Es el gran, el único, el misterioso asustasaurio. ¡Gran historia, pa! Fue espeluznante. Pero el asustasaurio no existe, ¿cierto, pa? No temas, Miguel. El asustasaurio no es real. ¿O acaso sí? Buen trabajo, chicos. Miren a estos dulces compis. También quieren dinopremios. De acuerdo, premios para todos. ¡Oye! ¡Eso es mío! ¡Regresa con mi bolsa! ¡Vamos, Blitz! ¡A toda velocidad! ¡Oh! ¿Dónde está Tango? Gracias, amigo. ¡Atrapemos al compi! ¡Guau! No te saldrás con la tuya. ¡Asombroso! ¡Lo hiciste! He estado practicando.